Бисмиллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Салам-маршалла ду махкошка. Валлахи, хӀокху деношкахьа цӀера доьгӀна хьаоьхуш долу хабаршаха цецвуьйлуш Ӏаш ву-кх со. ХӀоккхахь пхи кӀант дӀавигний, хӀоккхахь ворхӀ кӀант дӀавигний, хӀоккхахь шиъ дӀавигний бохуша. Просто къаьхьа де дукха хьахезаш дерг дуй. ТӀаккха вайга хьакхаьчча долу хабарца, Нохчийчуьра 1500 саг хьагулло веза аьлла, указани ю аьлла. Хьахеза дара вайна иза, и хьахезачул тӀаьхьа дӀадоладелла а ду иза баккъала. И нах а Украине чу кхийсса кечбеш бу боху. Тамашийна долу хӀума дуй, чӀогӀа дац. Цкъа мацца а доьгӀна цхьа жӀов тухуш хиллий, цкъа мацца а доьгӀна структурехь балхахь хиллий, цхьанна цхьа видео хьаьжжий, истори чохь карийний бохуша. ЧӀогӀа цхьа тамашийна хӀумаш ду-кх, цхьамма цхьа нарушить диний, хӀунда аьлча машенан страховка ца хиллий, праваш ца хиллий, цхьанна красный свет тӀехвеллий бохуша. ЧӀогӀа цхьа тамашийна цхьа кегийра хӀумаш тӀера, хьо тахана шайкхера закон даже тӀетойсчий, эцна цхьа 1000 рублей, 2000 рублей, 5000 рублей штраф дӀаелча долуш долу бахьана долуша, эца бахьанца и доьгӀна и нах хьагуллоша байа дӀахьовсош бу-кх. ТӀаккха уггар цецволуш верг хӀун ду? ХӀинца тахана и шен чуьра кӀант дӀавуьгучу хенахь, и да верг, деваша верг, ваша верг, йиша ерг доьгӀна, иза элементарно и гӀар даккха баьхьаш бац-кх. Уггар кӀезиг дерг а и гӀар даккха доьгӀна йиш еш буй, цаьрга гӀар даккхийтар. Масала, доьгӀна, нийсо чу хьадаийтар и хабар дуй, иштта доьгӀна, хӀара дӀавигна доьгӀна, хӀара беспредел ю аьлла. И гӀар даккха баьхьаш бац-кх. ЧӀогӀа тамашийна хӀума ду иза, дац? Хьан чуьра саг дӀа а вигна вуьйш ву, тӀаккха уггар доьгӀна дика агӀо и кӀант цигара цӀа кхачара, хӀинца уже муха ду, иза доьгӀна ког боцуша я куьг доцуша и цӀа кхаьчча, и цхьа доккха гӀуллакх царна как бы цӀа кхаьчча санна уже восприятие ю-кх нехан. ТӀаккха тахана и Ӏаттар чӀогӀа цецвуьйлу кхо дай. Муха, субханаллах, дац, ва тахана доьгӀна цхьа тайпа, тукхам, гергара нах доьгӀна, вай санна нах дан а дац, вай цхьанне хӀумма дуьтур дац бохуша, цхьа иштта ма дара вай хӀинццалц. ХӀинца вайна хӀун хилла те олий, тамашийна хета хьуна. Ва тахана шайн кӀант дӀавуьгуш хилча, хьан верзан дац, типа. Цо доьгӀна на красный чекхваьлла боху, а боху. БагӀахь шу цхьа официально доьгӀна, шу законца а доьгӀна, шу харц законца а даже, и штраф юй цигахь ю. Елахь, хӀара 5000 ду, тхан кӀант цхьанне метте ца вуьгу. Дера вуьгур вац тхан кӀант-м, дац. Иштта доьгӀна шуьга вета хьалакхиъна вац аьлла, и гергара нах дуьхьал ца бовлар тамашийна хета. Тахана ва шу Ӏаттича, субханаллах, дац, ва хӀун нийсо Ӏатташ ду вай? ХӀун нийсо дохку вай Ӏаттина? Иштта хӀора а доьгӀна Ӏатташ хилча, тахана хьайн кӀант дӀавуьгуш хилча, хьан вешин кӀант дӀавуьгуш хилча, хьан йишин кӀант дӀавуьгуш хилча, доьгӀна хьан тайпан саг дӀавуьгуш хилча, хьан лулахо дӀавуьгуш хилча, тахана хьо Ӏатташ хилча, ва кхана Ӏуьйранна хьо волчу кхочуш ма ду иза. Хьо Ӏаттича доьгӀна кӀелхьара волуш ма вац. Тахана доьгӀна хьагойтуш ма ду вайна цу мостагӀчо, Ӏаттинарг Ӏад ца вуьтий. Ӏад ца Ӏийна аьлла вуьгуш ма вац тахана вуьгуш верг. Хьалха-м ладна доьгӀна, вахабисташ бу бохуш доьгӀна, дӀабуьгуш бара, бойуш бара. А тахана ма бац хӀинца дӀабуьгуш берш, вахабисташ бац доьгӀна. Я маьждиге лелаш нах бац. Уьш а, я вуьш а къестош боцуш дӀабуьгуш ма бу. ТӀаккха тамашийна хетарг хӀун ду, хӀан дика ду тахана дехи вай. 60 шо кхаччалц я 40 шо кхаччалц дехи вай, дели вай. Вай деллачул тӀаьхьа Аллах вайга хоттур ма дуй. Оццул ша хьуна дуьнен чохь хан елара, ва ахь хӀун дира аьлла хьоьга хаьттича, Дела да, хӀокху пехотинцех кхоьруш Ӏаттира со аьлла волло. ТӀаккха и аьлча доьгӀна хьайна цхьа оправдание хир йоьлла хеташ ву, хьайна цхьа бехказло хир йоьлла хеташ ву. Тахана вай Ӏадда а Ӏаш, вай дӀабуьгуш болу и бераш дуй тахана. Вай Ӏатташ дӀабуьгуш болу. Уьш шаьш а бу дуьхьал бовла безаш, и дӀабуьгуш берш. ТӀаккха и гергара нах а царна и дуьхьал бовлуш гӀо дан дезаш бу. И тӀекхачале а шен чуьрчаьрга багӀа дезаш ду. Дас кӀанте ала деза, нанас а кӀанте ала деза. Цига ца воьдуш 3 шо, 10 шо, 15 шо хьайна хан тоьхна тюрьма чу валлийталахь ала деза. ТӀаккха цул тӀаьхьа гергара нах гӀо дан деза цу кӀантана, кӀелхьарвала. ТӀаккха и ахчанаш далар дац, иза чӀогӀа вон хӀума ду шуна иза. Цхьа ахча дала, я понимаю, цо баккъал доьгӀна, цхьа хӀума нарушить дина, и ахча луш делахьара ма, цуьнан доьгӀна, цхьа законца дац. Иза ещё куда ни шло. Ну, хилла хӀума а доцуш, просто доьгӀна тхан кӀант дӀа ца вигитара, типа, ахча ло бохуш дерг, ахчанах шу кӀелхьара мел довла, хӀинца вайна хьан хезаш ду уьш, вайна цхьа ца хууш дуьйцуш дац цара дӀадуьйцург. Аша хӀара тӀелацахь, ца лацахь а, хӀара дуьйна уьттаза, бӀозза, короче, изучить дина, и ахча делча хӀун хуьлу. Ахча делча баттана, шина баттана Ӏад дуьту, цул тӀаьхьа кхинаш хьа а бой, кхеча дӀавуьгуш ву хьан кӀант. Хьоьгара ахча дӀадаллалца, короче, дӀавуьгу и, хьоьгара хьан войту, хьоьгара ахча дӀадаьллачул тӀаьхьа, тӀаккха Украине чу а кхуссий, тӀаккха а воьдуш ву-кх. И ахча а ца дуьсу хьуна, и хьайн кӀант ца вуьсу хьуна. Цундела, валлахӀи, самадовла деза вай. Вай иштта Ӏаттина довр дуй вай? Тахана вайна хьан девзаш дерг, и да а, нана а, гергара нах дуьхьал болча, валлахӀи, йойза вайна дукха случайша, и бераш тӀехь цига дӀа ца дуьгуш дисна. Уггар чӀогӀа иза мостагӀчунна вайгара оьшуш дерг хӀун ду, вай кхерар ду-кх. Нагахь санна вай кхоьруш дуй, иза вайна царна уггар доккха гӀуллакх ду-кх деш дерг, вай царах кхоьруш делахь. Ткъа вообще типа, да, ца кхоьруш-м со а хир вац, со вообще ца кхоьруш ву ца боху ас. Но оццул кхерар ду, и лартӀахь дац шуна. АллахӀера чӀогӀа цуьнан эцу нахах кхерар и лартӀахь дац шуна баккъалла а. Тахана и вай дӀадуьгуш долу бераш, хӀинца бутт баьлча, ши бутт баьлча, в лучшем случае когаш-куьйгаш доцуш цӀа кхочур бу уьш, я Ӏаьржа пакеташ чохь цӀа кхочур бу уьш, я вообще дуьхьал мичахь бу ца хууш хир бу уьш. Кхин цкъа а кара а бийр бац уьш. ХӀунда аьлча хӀара тӀом дӀабирзича, царна и ДНК-ш йохуш, эцу Ӏедало и болх бийр бац. Ай ца бича, уже тысячами нахана юкъахьа, масала дуьхьал, цхьа рядовойчунна шен тысячи сагана дуьхьал ДНК яккхийта цуьнан аьтто хир бац, и даьӀахкаш дӀа а яйтина царна. Кхин цкъа а и бераш кара а ца деш дуьсур долуш ма ду цуьнан ойла е. Уггар дуьхьал хьала а, охьа а кхин и кӀант кӀелхьарваккхалуш вацахьа, и кӀант шен дуьхьал и доьналла хила деза ша чу воллийта. Церан гергарчара эцу кӀанте ала дезарг хӀун ду? Хьо чу воллийта, хӀумма а дац дуьхьал, хӀара дӀадоьрзур ду, шо а дер ду, ши шо а дер ду, кхо шо а дер ду. ТӀаккха и чу волуш цу декъах хиларш бац, уьш дӀа а базбе. Дика ду, ахь вуьгуш вуй тхан кӀант Украине? КӀеда веанарг, и дӀавигнарг дуьхьал, и типа цуьнга и контракт подписать динарг, дайтинарг вуй, и кхерина кхин хуьлийла иза. Иза хаза дуьхьал цӀе а, фамили а дӀаязъе. И дӀаязйиний хаийта. Цундела вай карахь дерг дай вай массара дац. Уггар кӀезга и нахала даьккхина. Масала, хӀара нах бу, хӀокхара дуьхьал иштта харцонца хӀара бераш хьа а гулдеш, цига дӀакхоьхьуьйтуш ду аьлла. Кху тӀехь сайн къамел дӀадерзадо. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.